Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Od bram dalekich wschodu słońca, aż po granice kręgu ziemi, sławimy dziś Chrystusa Króla, z Maryi dla nas zrodzonego. Potężny Stwórca wszystkich rzeczy, doczesną przyjął postać sługi, by w ludzkim ciele zbawić ludzi i nie zatracić swoich stworzeń. W nietknięte łono świętej Panny zstąpiła z nieba pełnia łaski, a ona odtąd dźwiga w sobie nieznaną jeszcze tajemnicę. Dziewicze serce już się stało świątynią Boga Najwyższego i ta, co męża nie poznała, poczęła słowem przyzwolenia. Narodził się zapowiedziany przez archanioła zwiastowanie. Jego poznał Jan, zamknięty w żywocie matki swej Elżbiety. Na sianie Bóg się dał położyć, nie gardząc nędznym stajni żłobem. I ten, co żywi rzesze ptaków, drobiną mleka był karmiony. Weselą się anielskie chóry, śpiewając Bogu hymn radości. Pasterzom się ukazał pasterz, którego mocą świat istnieje. Wielbimy Ciebie, Panie Jezu, zrodzony przez Dziewicę Czystą. Niech będzie Tobie razem z Ojcem i Duchem Świętym wieczna chwała. Amen. Powiedzcie nam, pasterze, kogo widzieliście? Kto się objawił na ziemi? Widzieliśmy dzieciątko i chóry aniołów, które wysławiały Pana. Alleluja. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Powiedzcie nam, pasterze, kogo widzieliście? Kto się objawił na ziemi? Widzieliśmy dzieciątko i chóry aniołów, które wysławiały Pana. Alleluja. Rzekł anioł do pasterzy: zwiastuję wam wielką radość, bo dziś narodził się dla was Zbawiciel świata. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury.
Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Rzekł anioł do pasterzy: zwiastuję wam wielką radość, bo dziś narodził się dla was Zbawiciel świata. Alleluja! Dziecię nam się dziś narodziło, syn został nam dany i będzie nazwany Bóg Mocny. Alleluja! Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziecię nam się dziś narodziło, syn został nam dany i będzie nazwany Bóg Mocny. Alleluja! Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy, przez Niego też stworzył wszechświat. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja! Alleluja! Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja! Alleluja! Na oczach narodów objawił sprawiedliwość swoją. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja! Alleluja! Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, których umiłował. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie
i wspomnij na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, których umiłował. Alleluja! Uwielbiajmy Słowo Boże, które istniejąc od wieków, w pełni czasów stało się ciałem i zamieszkało między nami. Z radością więc wołajmy do Niego. Głośmy z weselem, Bóg jest między nami. Chryste, Słowo Przedwieczne, Ty przychodząc na ziemię, opromieniasz ją radością. Napełnij nasze serca łaską Twojego nawiedzenia. Głośmy z weselem, Bóg jest między nami. Nasz Zbawicielu, Ty przez swe narodzenie objawiłeś nam wierność Boga. Spraw, abyśmy wiernie dochowali przyrzeczeń Chrztu Świętego. Głośmy z weselem, Bóg jest między nami. Królu nieba i ziemi, Ty posłałeś aniołów, aby ludziom głosili pokój. Zachowaj nasze życie w Twoim pokoju. Głośmy z weselem, Bóg jest między nami. Panie, Ty przyszedłeś jako prawdziwy krzew winny, dający nam życie. Spraw, abyśmy jak gałązki trwali zawsze w Tobie i przynosili obfite owoce. Głośmy z weselem, Bóg jest między nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Przeniknięci nowym blaskiem wcielonego Słowa, prosimy Cię, Wszechmogący Boże, spraw, niech w naszych czynach odbija się światło, które przez wiarę jaśnieje w naszych duszach. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg, przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.